Росагролизинг пӗрлешӳ пулӑшнипе Канашри элеватор тӗпрен ҫӗнелет. Малашне унта пысӑк шайри технологисем усӑ курӗҫ, таварсен пахалӑхӗ ӳснипе пӗрлех ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем те йӗркеленӗҫ. Канашри элеватор республикӑри ҫӑкӑр тӑвакан авалхи предприятисенчен пӗри. Ҫулсем иртнӗҫемӗн унӑн шалашӗ те, тулашӗ те юрӑхсӑра тухнӑ. Ҫапах та инвесторсемпе строительство ӗҫченӗсем ӑна ҫӗнетсе хута яма шантараҫҫӗ. Пирӗн тӗп тӗллев ӗнтӗ вӑл ҫакӑнта Канаш элеваторӗнче ҫак туса пӗтермен элеватора, вӑл элеватора 1989 ҫулта тума пуҫланӑ, ҫакӑнта 93 ҫулта ӗнтӗ ӑна консерваци тунӑ. Вот ҫак элеватора туса пӗтерсе ӗҫе хута ямалла. Пробоотборник тетпӗр, лаборатори. Ҫав лабораторине ҫӗнетсе, ҫӗнӗ йышши оборудованисем илсе туса пӗтересси. Кӑна ӗнтӗ ҫывӑх вӑхӑтра туса пӗтереҫҫӗ. Элеватора пӗтӗмӗшле Росагролизинг агропромышленноҫ пӗрлешӗвӗ пулӑшнипе ҫӗнетсе хальхи йышши оборудовани вырнаҫтарма палӑртаҫҫӗ. Модернизаци тунӑ хыҫҫӑн унта ҫӗнӗ продукци кӑларма та пуҫлӗҫ. Росагролизинг хӑйӗнчен проект ӗҫӗсене те, строительство ӗҫӗсене тата пусконаладка ӗҫӗсене те укҫапа тивӗҫтерсе вара ҫак завод ӗҫлесе кайсан продукцине илнӗ хыҫҫӑн ҫав тупӑшран эпир тӳлесе татма пултарӑпӑр ҫак инвестицисене. Предприятие ҫӗнетес тӗллевпе ял хуҫалӑх министерствинче тӑрӑшакансем ҫул картти йӗркеленӗ. Унта усӑ куракан технологи тупӑшлӑ ӗҫленипе пӗрлех паянхи хӑрушсӑрлӑх йӗркисене те тивӗҫтермелле. Ҫакна уйрӑмах пысӑк тимлӗх пуласса шантараҫҫӗ инвесторсем. Канаш тӑрӑхӗнче лизинг йӗркипе ӑнӑҫлӑ усӑ курнӑ ытти пӗрлешӳсем те пур. Акӑ Пионер хуҫалӑх та ҫак меслетпе агротехникӑпа пуянланнӑ. Ҫӗнӗ производствӑсем хута кайни республика экономикине аталантарма пулӑшӗ. Унсӑр пуҫне ҫынсем валли ӗҫ вырӑнӗсем йӗркеленӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Ирина Волкова, Андрей Шоклев.